To laso ajirding klui pen neli S Enghi YouTuber pen nanglitum aphan video teme mate vanthulo, lake prekjak mate social media along non non kaviral nai pulote inut abangpi lapen inut abangphu koson pen alanglitum arta jumhek lapen arta do mate inut a-YouTuber mate kelang mesen pute nongnam chethangklong pute komatlo pute Mukrang BKL. Koson pen ajoine ne alangli ta so arloso atum aphan arta jumhek atum aphan kachingki pen amat alangli ta social media along non malom video klanghang lapen photo teme pachirop pachirop aphan. Laso alam ko-an ahok mate ko-an ahok he lapen komatsi aron ri pen mate ahok he pen alam mate angkur pen apholong iri mundi pin pen laso a-video ka-uthai dun ma ako alangtum aphan areng keso dun ma. Ami along teme sisa pen tame thenglo thenglo pusitame alanglitum aphan along neli abe kedun balam di thenglo thenglo pusitame khaibong pen ason theng-o, aphu along thengri, abang along theng-o, non ke ami along anta ketheng pulote laso apot penang an viral. Mate neli mate confuse dal. Neli hala areng aso atum along abe kedun balam di. To kapari kepari nangpo sitame api apo do, api apo an hang paphrang-o, api apo an hanglo pulote bang api apo ta cheparipo. Hala camera ka-uthai abang aketheng abang aphanta video ta uthai ahe lapen dak horjun hi ha ingse bot. La dak inut banghini atum horjun ase ta do ke. Lang-ik chom than ta video. YouTuber hai ko. YouTuber hala achuding-o hai. Achuding-o hai. Achuding-o abang hai. Apiso do bo inde lage. Dono sarmar lo. Sarmar. Sarmar ta do. Kira na. Chirvet alo sarmar sala nangtum. Pinang chelong lilo ma. Pinang chelong lilo ma sala. Tum makha. Sala. Sala. Lasi jasemet pet teme nanglitum a-video teme lang-ik ponlonglo. Lapen nanglitum kopisi dak kipudunji laso step along. Neli kipudam-i pu abang ke api apo dolang. Hala ketheng kechok atum le api apo kali. Hajat asai le chokche putame apo aphan, api aphan complain si nangso chepari tha, lason helo ma nanglitum tovar keja nai, tovar thuplot nai ma pu. Batai si bang message kipi kenangsot. Ketheng ke madu anta theng nangpo, chok nangpo, kechokche aphan pulote sap nangpo. Ari teme nang nangpo. Sitame api lapen apo aphan jongsi message pipe ko aphrang pute jat ason sitame ketheng kechok ke aro lo ri. Lahelo neli S Enghi YouTuber pen sotak mate WhatsApp pen nanglitum aphan klardak pen chiningri alamthe ke. Lasi nanglitum le matha pon danot, kaprek a-step along le damthu phi lonang, S Enghi YouTuber pen than phi lonang. Lasi inut a-Bihari, netum Bihari a-power vanglo pote second Bihar ang pamanji pu. Laso alam chesong dilo ma, laso alam Litsong Rongphar ta dodun joipo ma. Mate PGR VR kachesong pen non ke Bihari an kaphere atum tong dodun joipo ma. Message kipidun paphrang pulote komatlo pute akehaipi ni Rubika Senarpi alangli pulote laso Bihari aphan pulonglo. Bihari kon he pu. Bihari kon he pute Bihari ke Bongko Sena lo. आप कार्बी आंगलोंग में सेकेंड बिहार बनाएगा। हाँ, पावर है क्या? दम है तो बनाओ। हम लोग कार्बी तो जिंदा है ना, लेकिन इविक्शन करने के लिए हम लोग प्रोटेस्ट करेगा। ये तो मेरा वादा है। जल्द ही जल्द lang-ik chom tha. Assam का ना सेकेंड बिहार बना देंगे, आधा सेकेंड बिहार। असम सरकार की हिम्मत नहीं है बिहारी खदेड़ने का। क्या समझ रखा है बिहारी लोग का? साला बिहारी गो बैक। बिहारी क्या है? खिलौना बन चुका है ना। थू, साला। शर्म आना चाहिए तुम लोगों के ऊपर कि जितना डिफेंस वाला है। Lasi jasemet pet theklonglo, neli Hindi pen chok sita ta thek sitame alangli second Bihar ba bonai pusi pu. Sitame second Bihar kabonai ajakong pu an akethelo jo. Karbi Anglong aphanta, Karbi aphan nangthok chot lapen Assamese lapen Okomiya akhei aphan nangkangthok chot pulote ilitum chechak dunlun poma. Karbi atum ta kethitang ma, Okomiya atum ta kethitang ma. Aphrang ke Munna Chauhan, sitame non abang ke laso Bihari vailo vanche kunat pen tong kevang ni. Bihari an kapahai ajoine Karbi atum non bang ahi ven nangpo, klardak lo. Lasi non jasemet pet ba ilitum apor dolang, non next abang ke Bihari aphan kapipedetji kaparem lo di abang ilitum alongsi ajakong do, ilitum alongsi power do, lake klardak alam lo. Nanglitum munthi pon de laso alam. Lasi puthot angkung damthu phi lonang, S Enghi YouTuber pen than phi lonang. Lasi kecho ahut te cho mesen, keklem ahut te reng mesen, holok aphi ke sungkrung. Arleng asar atum kipu alam ahok. Sitame mo arnisi Rongman ameng kui pu. Holok ahut ke Rongman ameng kulo. Halaso ahut nepo nepei nangkipu alam le ne dovet thakvet rimvet asonte phujok loji. Hadak tekedo, tekedo adim jongsi damlo pulote nangkor ahi pu laso alam nangkipu pen jongsi netum marju thek pu asonte phophedetji pu lason thakthak teme inut a-YouTuber mate neli ta YouTuber lo, ilitum klem rapetlo. Sitame akehai Mukrang Bey ke-er aphan koson pen lone alangli hem angtar ne, arit angtar ne, kahai no pen ajok alangli ta meme hai no no a-video teme pa-viral lo, lapen alam teme alangliphan penang an dak paphulo. Laso alam aning duklo, ko-an ahok ne ahok hene ke alangli akehai teme lamklar kachipi apot ilitum arju pon chom sina. Laso ahut ma hala mo pen kakeklang, aosopi abang tame message nanglo, ba nelitum ahut adak che message chelo jai, labang ke ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pon tha pu alam. Amatsi nelitum abang ekai son itin to. Lasi jasemet pen Mukrang Bey ke-er alangli dak lamklar chipilo. Laso alam ateng pulote Mukrang Bey ke-er aphan ta hang nangji. Ahok ma kali ma ke hang nangji. Ami aphu chinine pin pen ke hala video pen uthai nangne lapen hala areng ta pasu nangne. Lapu pu alam pachetok nanglang. La-an pensi monit aphan ke theng nangji. Ne chonghudetlo pu amat konat anang kachonghu, mat pen anang kachonghu, kachonghu ma kali, labang identity mate a-proof avepin pute monit aphan ke menmen ke iri cherung nangne. Neli mate ring thak-o, kepholok pute laso arloso aphan, halaso arloso Teron pine pine hala ke phaltu pik. Choi, kachingchoi ta palok soji, achete ta paklangji, hala ke phaltu nai arloso lo, hala aphan abang theng-ong me-ong. Sitame Mukrang Bey ke-er ke lason aning hai no ne ma pusi neli S Singh YouTuber pen choningri mate abe kedun pu alam. Nanglitum kopisi comments nangthanji ma nangtoknon. Nang reply neliphan ke neli ready lo. Lasi alam ta peding un-elo. Lapen video jongsi langmesen pulote nanglitum skip kepin pen pajuthor lapen share and subscribe abang tengneri lapen alamthe teme la-an ta si repon chiklo. Kardom.